Ua tsaug rau nej. Hauv Facebook no thiab hauv Zoom hauv no nej cia kuv los tham me ntsis txog lub Atomy Curling Essence no na, ok. Lub no no ces yog 150 milliliter xwb. Nws kuj tsis loj tsis me thiab, nws yog 9 dollar xwb thiab na, ok. Ces lub no yog vim li cas peb thiaj siv lub no na, lub Curling Essence no cas peb thiaj siv? Txawm tias koj cov plaub hau nws yog cov plaub hau ncaj ncaj es tsis muaj qhov cawv li los yog koj cov plaub hau es nws muaj qhov uas nws quav quav los wavy los yog cawv cawv ntawd los koj yeej siv tau ib yam li thiab vim rau qhov ua cas peb thiaj yuav siv lub no? Lub no peb siv vim nws muaj qhov yuav los tiv thaiv rau peb cov plaub hau na yom. Rau qhov tsis paub tias nej zoo li cas tiam sis mas kuv nyiam xyab kuv cov plaub hau thiab kuv cov plaub hau mas naturally nws yeej tsis, kuv yug los ces kuv cov plaub hau yeej muaj ntsis, nws muaj ntsis quav quav los qhaib qhaib li los hais nws muaj wavy no na yom, ces nws yeej tsis ncaj ncaj. Ces cov plaub hau zoo ntawd los siv tau, cov plaub hau cawv cawv los siv tau, cov plaub hau es koj coj mus perm li los hais coj mus cawv tom lab li ntawd los koj yeej siv tau lub no los pab tib si thiab vim rau qhov nws muaj qhov uas pab tiv thaiv kom peb cov plaub hau tsis txhob puas thiab tsis txhob piam mus tom ntej no no na, ok. Ces yog tias nej tsis tau siv no los kuj mus yuav lub no los siv thiab, nws ua li kuv hais 9 dollar xwb ces pheej yig heev na. Ces kuv mam tham me ntsis txog hauv no thiab. Ces lawv hais tias lub no koj siv no ces ua rau koj cov plaub hau nws mos mos thiab ua rau koj cov plaub hau nws muaj muaj volume no ces ua yam li uas lawv hais nws su su no yom, zoo li koj cov plaub hau ntau ntau thiab nws kuj muaj qhov los pab rau koj cov plaub hau kom nws ci ci thiab kom zoo nkauj thiaj tsis ntxhov ntxhov na. Feem ntau mas peb cov plaub hau yog cawv cawv na yom, ces nws ntxhov ntxhov zoo nkaus ua quv miv na. Ces lub no yuav los pab kom nws ntaug lees raws li nws txoj nws qhov natural los yog nws koj cov plaub hau cawv cawv ces kom nws zoo nkauj cawv li koj cov plaub hau supposed to be na na, ok. Ces nws yuav los muaj cov a has coj los pab rau koj cov plaub hau kom zoo nkauj thiab. Thiab hauv qab no ib yam li nws muaj cov zaub mov los pab rau koj cov plaub hau kom zoo nkauj. Yog tias koj siv tshuaj txuag plaub hau tej ntawd, koj siv tshuaj los koj siv ib yam li koj pheej muab koj cov plaub hau es nws xyab na yom, muab flat iron tej ntawd los yog muab cawv tej ntawd no los nws yuav pab tiv thaiv koj cov plaub hau thiab kom koj cov plaub hau noj qab nyob zoo thiaj li tsis puas no na, ces nws muaj qhov heat protection thiab. Thiab nws pab kom koj cov plaub hau tsis txhob qhuav qhuav no na yom. Nws hais tias target this hair concern no na, yog tias koj muaj cov plaub hau es muaj teeb meem li no no ces nws yuav los pab koj cov plaub hau na. Ces ib yam li koj coj koj cov plaub hau coj mus cawv tom lab tej ntawd na yom, koj coj mus perm tej ntawd na, es zoo li nws tuag tuag los yog qhov cawv cawv ntawd nws ntaug lawm na, es koj xav kom nws rov qab cawv dua no ces cov no yuav pab rau koj cov plaub hau kom nws rov qab cawv li qhov koj coj mus ua tom lab thiab no na, ok. Thiab yog koj cov plaub hau nws txhav txhav los yog ya ya na, ces koj siv lub no nws yuav pab thiab. Yog tias koj cov plaub hau ua li los hais nws tuag tuag lawm, nws yuav pab koj cov plaub hau kom sawv los kom muaj txoj sia thiab no na, ok. Thiab pab rau koj cov plaub hau kom nws ntau ntau su su yam li kuv hais thiab. Ces ua li kuv hais nws yuav muab koj qhov natural wave rov qab rau koj no na. Rau qhov ua li kuv hais peb cov plaub hau cawv cawv tiam sis mas tej zaum ces peb tsis siv cov tshuaj uas zoo los pab na, ces ua rau peb cov plaub hau nws ntxhib ntxhib, tsis zoo nkauj no na. Ces hauv no lawv yeej qhia txog tias cov ingredient dab tsi dab tsi nyob rau hauv. Qhov uas kuv nyiam tshaj plaws ces nws muaj pomegranate extract nyob rau hauv na, ok. Ces peb yeej paub tias peb noj pomegranate nws zoo npaum li cas rau peb lub cev puas yog? Ces cov no yeej muaj rau peb cov plaub hau thiab, ces peb cov plaub hau los yuav tsum tau noj pomegranate los pab thiab no. Ces pomegranate yog qhov uas kuv nyiam tshaj plaws na, ok. Ces qhov no nws qhia me ntsis hais tias koj yuav siv li cas no na yom. After towel drying, apply evenly to damp hair no ces ib yam li koj dai dej tas na, ces koj muab nws zuaj zuaj rau, muab cov tshuaj no nyem me ntsis no koj tias koj muab zuaj zuaj rau koj cov plaub hau, ces koj muab style li cas los yeej tau, koj cia li blow dry xwb los yeej tau, ho koj cia li nyob tos koj cov plaub hau nws mam li qhuav los nws yuav ci tau zoo nkauj thiab nws yuav pab mus tiv thaiv koj cov plaub hau kom zoo nkauj thiab. Yog tias koj yuav muab tshuab no los nws thiaj li tsis muaj qhov yuav muaj teeb meem rau koj cov plaub hau tom ntej no mus thiab no na. Ces hauv no nws qhia txog tias peb Peb lub accent no na compare rau lwm cov los yog muab piv rau lwm cov na, nws zoo li cas na na. Ces daim duab saum toj no na nws qhia tias lawv cov nws zoo li cas ho peb cov nws zoo li cas na na. Lawv cov no ces zoo nkaus lawv muab, lawv cov no ces nws cia li mus nplaum yus cov plaub hau los nws mus ua tau nws tsis smooth no mas. Ces peb cov no ces nws mus rau koj cov plaub hau no ces nws nkag rau koj txoj plaub hau no na, ces nws mus ua kom nws noo thiab ua kom nws mos thiab, nws tsis yog mus ua es bump bumpy li los hais los daig daig li ntawd na yom. Ces nws mus ua kom es npliag npliag zoo zoo nkauj no na, ok. Ces ib txoj plaub hau nws yuav pab ua kom npliag thiab. Ces hauv no nws qhia me ntsis txog hais tias ib yam li nourish no ces nourishing ingredient no ces ib yam li cov zaub mov los yog cov nws yuav mus pab koj txoj plaub hau no no xwb mas, pab koj txoj plaub hau no kom muaj zog los yog muaj sia no na. Thiab hauv qab no nws hais tias, hais txog ntawm kom tsis txhob, kom, ces ua kom yus cov plaub hau mos mos no mas, ok, mos mos thiab full body curl no ces ib yam ua rau koj cov plaub hau nws su su thiab ua tau zoo zoo nkauj li koj qhov natural no mas, ok. Ces yog tias xav paub ntau me ntsis no los mas tham me ntsis txog lawv cov, lawv coj los tham a lot of details hauv no thiab. Ua li kuv hais, kuv twb hais qhov tias koj coj los koj cov plaub hau koj muab tshuab no, peb muaj qhov cov hauv Atomy no, lub no muaj lub qhov tiv thaiv koj cov plaub hau koj coj los tshuab tshuab es heat damage thiab. Tej zaum peb xav tias yog heat damage no ces peb xav tias yog los ntawm lub tshuab tshuab los xwb no, tiam sis mas tom ntej no nws yuav tshav ntuj thiab no ces yeej muaj heat damage los yog cov cua kub ntawd los ntawm lub hnub, lub hli, lub hnub no, lub sun na, yeej muaj qhov damage rau ntawm lub sun ntawd los thiab no ces qhov no yuav pab tiv thaiv thiab no na. Thiab nws yuav pab ua koj cov plaub hau ci nplas npliag zoo nkauj thiab. Nws kuj tsis nplaum na, peb cov no nws tsis nplaum nplaum. Ib co mas nej paub, nej muab tso rau mas zoo nkaus nej cov plaub hau hnyav hnyav ces cia ua li yus lub taub hau hnyav hnyav. Peb lub no koj siv los nws ua tau koj cov plaub hau nws npliag npliag thiab ci ci zoo zoo nkauj thiab nws ua tau sib sib thiab nws tsis hnyav, nws ua zoo li uas koj cov plaub hau nws ntau ntau, tiam sis mas nws tsis hnyav rau koj lub taub hau no na, ok. Ces hauv no nws qhia txog hais tias cov khoom uas lawv siv coj los ua hauv yog dab tsi dab tsi no ces puag ta kuv twb mention txog lub pomegranate lawm thiab, thiab lawv siv cov fruit oil no thiab. Yog tias koj xav paub ntau txog tias cov no na nws pab li cas rau li cas no los peb mam li tham ntau me ntsis ntxiv thiab. Kuv twb hais me ntsis txog cov nws cov los pab na na yom, hais tias yam no nws los pab dab tsi dab tsi no na ces lawv muab cov ingredient hauv no coj los sib tov ua ke thiaj ua tau peb lub curling accent no na, ok. Ces qhov uas nws tsw qab, nws tsw qab heev na, lawv siv cov pink peony thiab cov damask rose coj los ua ces nws tsw tsw qab zoo li thiab ntxim ntxim hlub heev ces koj pleev ua txoj, ua qhov tsw qab zoo nkauj rau koj los tau, ho koj siv ua hais tias pab rau koj cov plaub hau kom nws ci zoo nkauj los nws yeej pab tau rau qhov ntawd tib si thiab no ces nws tsw tsw qab yam li spring day ces ib yam li hnub pab tawg tshiab los yog hnub yuav los tom ntej no yog spring time no ces nws tsw tsw tau zoo nkauj. Nej paub tias spring no nws tsw qab npaum li cas no ces nws tsw npaum li lub vaj paj ntawd xwb mas rau kuv ces nws feel li ntawd rau kuv na, ok. Ces lawv muab coj los study los lawv muab coj los sim hais tias ntawm 24 xuab moos no peb cov compare rau lwm cov accent na zoo li cas no na ces nws muaj daim duab no qhia tau hais tias ua ntej koj siv, koj muab koj cov plaub hau nws caws zoo li cas na yom, ces neb saib ntawm sab laug no ces koj cov plaub hau nws caws li cas, mus txog rau qhov 24 xuab moos, txwm 24 xuab moos no koj cov plaub hau nws tseem caws zoo nkauj npaum li cas, coj mus piv rau lwm cov na yom. Ces lawv cov no twb xyab tag lawm na, ces nws qhov caws zoo nkauj ntawd twb tsis zoo nkauj lawm yom. Ces qhov no yog qhov nws coj los sib piv li ntawd no na. Ces qhov no yog qhov 24 hours. Ces tom qab no ces nws hais tias yam khoom no na qhov koj yuav tsum xyuam xim yog dab tsi no na. Ces tsis txhob muab ua tso ze koj lub qhov muag thiab yam khoom no yog siv rau sab nraud xwb, tsis txhob muab noj, tsis txhob muab tso ze rau qhov yus muaj qhov ib qho opening los dab tsi ntawd yuav nkag tau rau yus lub cev na yom. Cov no yog siv rau sab nraud xwb no na, ok. Es yog tias koj siv es koj pom qhov twg khaus khaus, qhov twg liab liab, ua rau koj tsis xis nyob no ces koj tsis txhob siv lawm, thiab tso qhov zoo es kom me nyuam yaus tsis txhob kov tau thiab. Koj muab tso li room temperature los yog tso li 75 degree tej ntawd xwb, ib yam li tsis txhob muab tso tau yees, tso li room temperature no ces tso ntawm yus hoob no xwb los yeej ok na na, ok. Thiab tsis txhob muab cov tshuaj no coj mus tso ze rau uas lub sunlight los yog tshav ntuj kub na, ces nws thiaj li yuav kav ntev li ntev tau no na. Ces kuv qhov presentation los li no xwb, seb leej twg tau siv yam no lawm no los ho los qhia, ho tsis tau siv no los nws yog ib yam zoo zoo peb yuav tsum tau siv tiv thaiv peb cov plaub hau, vim peb cov plaub hau nws yog ib qho kev zoo nkauj rau peb na, ok. Thank you os. No yog cov ntaub ntawv qhia txog ntawm Atomy lub curling accent. Yog tias koj tsis tau yog member es koj xav ua member no los yog ua member dawb xwb, koj tiv tauj rau kuv los tau. Yog koj tsis tau subscribe rau kuv qhov channel no los ho subscribe rau kuv qhov channel thiab, es yog tom ntej no kuv muaj cov uas video tawm tshiab qhia txog Atomy cov khoom no los koj thiaj tau saib. Ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm.